Konfesando e Kristu. Un di e gran momentonan den historia di Hesus a sosodé den un dialogo ku Pedro. Nèt Hesus a kaba di atendé ku algun di e eskribanan i e fariseonan ku a bini ta desafi'é pa duna nan un señal, algu pa prueba ku e tabata. Mateo dieseis, un te ku kuater. I e fariseonan i e saduseonan a bin i pa pon'é na prueba nan a pidié pa mustra na nan un señal for di shelu. Ma el a kontestá i a bisa nan, Ora bira tardi boso ta bisa, Ta bai den bon tempu, pasobra shelu ta kòrá. Meinta, Awe ta bai tin mal tempu, pasobra shelu ta kòrá i tur tapá ku nubia skur. Boso sa kon distinguí e aspektonan di shelu, ma boso no por distinguí e señalnan di e tempunan? Un generashon malbado i adulterio ta buska un señal, i ningun señal lo no wòrdu duná na dje, sino solamente e señal di Jonas. I el a bai laga nan. E ora ei, mas despues, ora e tabata su so ku e disipelnan, Hesus a papia tokante di e dos milagernan ku e a hasi, den kua dos biaha el a alimentá míles ku simplemente algun pan i piská. I el a hasi tur esaki den konteksto di atvertí e disipelnan tokante di e zürdeig di e fariseonan i e saduseonan. Mateo dieseis diesun. Tambe Mateo dieseis, diestres te ku diesshete. Dikon boso no por a komprondé ku no ta di pan mi ta papiando? Ma warda boso di e zürdeig di e fariseonan i e saduseonan. Mateo dieseis, diestres. Awor, ora Hesus a bini den e distrikto di Sesarea i Filipo, el a puntra su disipelnan, Ta ken e hendenan ta bisa ku e Yu di hende ta? I nan a kontestá, Algun ta bisa Juan Boutista, otro ta bisa Elias i otronan Jeremias òf un di e profetanan. I el a bisa nan, Pa ta ken boso ta bisa ku ami ta? I Simon Pedro a kontestá i a bisa, Abo ta e Kristu, e Yu di Dios bibu. Hesus a kontestá i a bis'é, Bendishoná bo ta, Simon, yu di Jonas, pasobra no ta karni ni sanger a revelá esaki na bo, sino mi Tata ku ta den shelu. Kiko ta tumando lugá akinan? Kiko ta e nifikashon di Pedro su palabranan na Hesus? Akinan Pedro ta papiando abiertamente di su fe den Hesus. Mateo dieseis, binti, E ora ei el a taha e disipelnan pa no bisa ningun hende ku e ta e Kristu. I ta kla for di su konfeshon di Kristu komo e Mesias a ser kompartí pa e otronan tambe. Esaki mester tabata un punto di kambio den e ministerio di Hesus, maske ku e disipelnan, inkluyendo Pedro, tabata muchu mas siñá. E disipelnan ainda tabata spera pa Kristu reina komo un prens temporal. Maske el a skonde su orígen pa basta tempu, nan tabata kere ku lo e no permanesé den pobresa i skuridat pa semper. E tempu tabata serka kaminda e lo stablesé su reino, ku e rabia di e saserdotenan i e rabínan nunka lo ser vensí, ku Kristu lo ser rechasá pa su propio nashonnan i kondená manera un gañadó i krusifiká manera un malechor. Un pensamentu asina nunka e disipelnan tabata tin. Palabra di Ellen G. White, The Desire of Ages, página 415. Asina ku e disipelnan a rekonosé Hesus komo e Mesias, Hesus a kuminsá siña nan ku e mester sufri i muri. Mateo dieseis, bintiun te ku bintitres. For di e tempu ei Hesus a kuminsá mustra su disipelnan ku e mester bai Jerusalèm i sufri hopi kos na man di e ansianonan i e saserdotenan prinsipal i e eskribanan, i wòrdu matá i wòrdu lantá riba e di tres dia. I Pedro a hal'é un banda i a kuminsá reprend'é, bisando, Dios libra, Señor, esaki nunka lo no sosodé ku bo. Ma el a bira i a bisa Pedro, Kita for di mi dilanti, Satanas! Bo ta un piedra di trompeká pa mi, pasobra bo no tin bo pensamentunan riba e kosnan di Dios, sino riba esnan di hende. Un konsepto ku Pedro no por a aseptá. Pedro ta bai asina leu di reprendé Hesus. Hesus e ora ei ta bira wak Pedro i a bis'é, Kita for di mi dilanti, Satanas! Esaki ta un di e kosnan di mas fuerte ku e a bisa na kualkier hende durante di su ministerio. Tòg el a hasié pa Pedro su mes bon. Pedro su palabranan tabata reflehá su propio deseonan, su propio aktitut egoismo tokante di loke e tabata ke. Hesus mester a por lo ménos, i maske ku Hesus realmente tabata papiando ku Satanas, Pedro a komprondé e mensahe. Pedro mester a siña pa sirbi Señor ta enserá sufrimentu. E echo ku el a siña e lès aki ta bon kla den su skrituranan mas lat. Promé Pedro 4:12 ta bisa, Stimánan, no sea sorprendé pa motibu di e kandela di prueba ku tin meimei di boso, ku ta bini riba boso pa boso wòrdu probá komo si fuera ta algu straño ta pasando ku boso. Kuantu biaha bo deseonan personal ta kontradisí ku loke bo sa ku Dios ke pa bo hasi? Awor, kon bo ta disidí kiko bo hasi den e situashon asina?